Дзӕуджыхъӕуы байгом ӕрвылазон фестиваль «Молодость Осетии», зӕгъгӕ. Йӕ фыццаг къӕпхӕн арӕзт уыд Гергиты Валерийы номыл аивӕдты колледжы. Фыццаг бон сӕхи фӕлвӕрдтой музыканттӕ. Жюрийы уӕнгтӕ аргъ кодтой баяныл, скрипкӕйыл, фортепианойыл, ирон фӕндырыл цӕгъдджытӕн. Фыццаг хатт ма ацы къордмӕ бафтыдтой домре ӕмӕ балалайкӕйыл цӕгъдджыты. 200 архайӕджы тох кӕндзысты финалмӕ рацӕуынмӕ. Фестивалы ӕвзарӕн къӕпхӕн цӕудзӕн цыппар боны. 800 архайӕгӕй фылдӕр сӕ курдиаттӕ балӕвӕрдтой дыууын номинацимӕ. Зӕгъӕм, кафынӕй, нывкӕнынӕй, телеуынынады журналистикӕйӕ ӕмӕ ӕндӕртӕй. Уӕлахиздзаутӕ сбӕрӕг уыдзысты майрӕмбоны гала-концерты. Уыдон фидӕн аз уалдзӕджы архайдзысты ӕппӕтуӕрӕсеон дельфинаг хъӕзтыты. Гергиты Валерийы номыл аивӕдты колледжы цӕуынц равдыстытӕ, кӕцыйы архайынц тынг бирӕ фӕсивӕд, сӕхи тох кӕнынц номинациты скрипкӕ, номинаци фортепиано, вокал, ирон фӕндыры номинаци, балалайка ӕмӕ домрӕ. Ис нӕм тынг бирӕ архайджытӕ, тынг стыр конкуренци.